Reka nsubiremo gusoma. Havuze ngo ati: "Uku niko Uhoraho Nyen'ingabo agize: niwagendera mu nzira zanje." Ivy'impwemu birafise amategeko abirongora. Mbwira umuntu hari iruhande y'iwawe uti: "Amategeko y'impwemu ntagira ibigumbagumba." Mwumva ari umuntu ari iruhande iwawe. Iki ndashaka mucumve: amategeko y'impwemu, les lois zigize le monde spirituel, ntizigira ibigumbagumba, ntiziraba ngo uyu muntu asanzwe yaragowe, reka tumwepanye. Ni amategeko yashinzwe, munyumvirize neza, kandi ari applicable ku muntu wese, kuko Petero yavuze ngo niho mwimenya ko Imana itarobanura abantu ku butoni. Vyumvikana neza yuko mu bijanye n'ivy'impwemu ni ubucamanza bugororotse bukora. Iyo utiyanye neza ku vy'Imana yashinze, niko Imana iriko irabwira Yosuwa umuherezi mukuru, ikamubwira ngo niwagendera mu nzira zawe, ivyo yokora vyose atubahirije ico abwiwe, kugendera mu nzira z'Imana, nta kintu na kimwe mu vy'Imana yashinze canke yategetse azokwigira agenderamo.